Halo guys, kembali lagi bareng PM Mimin. 6 Maaf, Mimin jarang post di TikTok. Jalur 5, masuk komuter lain tujuan stasiun Rangkas Bitung. Kereta pertama dan terakhir dikhususkan untuk wanita. Pastikan Anda tidak salah naik. Penumpang yang akan naik jalur dan penumpang yang akan turun. Perhatikan celah antara peron dengan kereta. Utamakan selalu keselamatan diri Anda. Ada berapa TM 6000 berdinas di lintas Tanah Abang Rangkas Bitung? Silahkan tulis di kolom komentar, ya guys.